Regina? Ay, oo, yung sister yun, sir. Six ata sila. Sino kay counselor? Sino? Si Georgina, sa registration. Ah, nag-ano din siguro. 3-6 na din siguro. Oo. Kaso ano siya, first section. First section? Section 1. Karina? Ano yung mga sapatos mo? Binigyan niya sa'yo, nagdala mga tsinelas. Saan ba kayo nagdala? Karina? Sa Anthony. Di ba dun sa Tapos sa Diyos dati. Diyos dati. Di ba? Ay, Diyos, ganyan, apat tayo. Ika na ka nang mag-solo. Wala namang solo. Sana, pero walang solo. Dapat kami mag-solo eh. Ay. Hindi ako magkakamali. Hindi ako magkakamali. Kasi minsan pa So, yung TV, yung screen pa yung mag-a-adjust, no? Kasi minsan pa iba-iba yung mga in-slide nila. Kaya nagtahimik ito. Iba-iba yung lyrics. Mas mali na kinakanta ko. Ayan. Yan yung ano ng hindi laging nagpa-practice. Lagi kaya ako nagpa-practice. Konti naman ang nagsimba. Tanong mo kay tita. Anyways, so, si Ate Dayan. Ano, Dayan? Sino mag-play ng music? Si Tita Jo. Yun ang, inatnan ko ano gagawin. Ano na lang yung magbabago? Gagawin mo, tapos tatakbo siya. No? Ayun yung mic niya. Hello. Hello, sound check. Hello. Nung ano yan? Ay, hindi. Last year ata. Ano, January na. Siguro kasi walang bass. Ano ba yan? What if habang kumakanta tayo, Ba't wala si Dayan? Pinakikinggan mo siguro. Mayap a yabak pu. So, gampanan tayu pu ing ritu ning pamanyilab pa karing palaspas keta pung side. Malyari tamu pu makiabe. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulu, lelangan mu kami ibat king alikabuk ning yatu, at inaus mu kami ban tukyan mi ya ing mayap a balita mu, kayantabe ning banal a kapulungan mu. Antabayanan mu kami ngening sadya mi ing abu a maging tanda king umpisa ning pamaglakbe mi kaniting panaun ning Kuaresma. Pagkalub mu sana king ikaming dumalan kaniting maulang panaun ning sakrifisyu, miras kami king sibul ning bayung pangabait, kambe ning mibayung kapagnasan king katuliran. Sumulung kami sana king kasuyuan ning kapara ming tau, at magdala kami sanang kapayapan. Panalan da kami sana ring panalangin mi, at miras kami katataulian king altar a sidya mu para kekami, king kayarian mu kambe nang Kristo at ning Banal a Espiritu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Yan wari ing pamagayunung kanaku makabie tula. Metung a patingapun a pamipasakit ning tau king katawan na. Duruku yu la ring buntuk yu kawangis da ring timbu, at magkasat king silisyo at king abo. Yan ing ausan yung pamag-ayuno. Yan ing ausan yung aldo karapat-dapat king Ginu. E wari anti keti yuri ing pamagayunung buri ku? Ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing patluran da ring tanikalan ning pamagmusabus, at kalagan la ring tali ning paud, ban itimawa la ring mayalipusta. Pamaklian la ring sablang paud. Dakayanan la king kakanan yu ring taung daranup, at tanggapan la karing pibale-bale yu ring pakakalulung alang tuknangan. Ing pamimalanan ya ing taung akakit yung lubas, at e la paimburisan susopan ding sarili yung kamaganak. Kanita at kanita ya pa mu sunlag anting munag ing sulu yu. At e milualas mika masanting kayung pamikakatawan, kalupa ning sugat a mabilis kinayap. Ing makaligtas a katuliran, maging kalasag ya king arapan yu, at ing ligaya ning Ginu, ya naman maging kambil yu king kagulutan yu. Maus kayu at ing Ginu matba ya. Pasaklolo kayu at ya ipakibat na, "Ati ku keni." Nung ilako yu ne busal yu ing paud ning pamanalipit, ing kamuang makasakmal, ing amanung makapanasakit, nung pagmalasakitan yu la ring taung daranup, at saupan yu la ring mabubusabus. Ing bengi yu saridulum, maging masala ya antimo ning aldo kaugtuan. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pamanyilab palaspas. Pakaluluan mu ku, O Dios. Pakaluluan mu ku, O Dios. Agpang king alang kupas a lugud mu, pauli ning labis-labis mung ganaka, buran mu ing sablang dewakan ku. Pakawasan mu kung malinis king dewakan ku, king kakung pamikasala, linisan mu ku. Pakaluluan mu ku, O Dios. Uling akilala ku la ring dewakan ku, atiyung parati king kaisipan ku ing pamikasala ku. Ika kabud, ing pikasalanan ku, ala nang aliwa pa, depatan ku ing marok king arapan mu. Pakaluluan mu ku, O Dios. Makatuliran ka nung atulan mu ku, ala kung atutul king atul a sasaldak mu kaku. Wa man, mibait ku king dewakan, pengagli na kung ima ku king kasalanan. Pakaluluan mu ku, O Dios. Makanyan man kaluguran me ing pusung ating katapatan. King kabubusalan ning pusu ku, ituru mu kung kabiasnan. Pisikanan mu ku kambe ning isopo, angga king luminis ku, wasan mu ku, at muti kung maigit pa king yelu. Pakaluluan mu ku, O Dios. Tapukanan mu kung tula at saya. Bustan mu ding butul kung mimura, mapiglas lang miuman king tula. Igulut me ing lupa mu karing kasalanan ku, at buran mu na ing sablang dewakan ku. O Dios, ilalang mu ku metung a pusung malinis. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king arapan mu, ni e me sana pagkait kanaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik mu kanaku ing kaligayan ning pamagligtas mu, at papanatilian mu kaku ing diwa ning lub a malam. At aku ituru ku karing magpanyalansang at dalan a painturu keka, at keka magbalik la lub ding makasalanan. Pakaluluan mu ku, O Dios. Iligtas mu ku king kamatayan, Dios ning kakung kaligtasan, at ing dila ku ibulalang nang masikan ing pamagligtas mu. Ginu, busnian mu la ring labi ku, bang ing asbuk ku ipasiag na ing kapurian keka. Pakaluluan mu ku, O Dios. Ding ain e la babie tula keka, agyang midaun ku mag-ain adurulukan, iti e me tanggapan. Ing yayain ku yapin ining espiritung magbiktil, ing pusung sisisit at pakumbaba, e me sa paimburisan. Ginu, pakaluluan mu ku, O Dios. King ganaka mu daptanan meng mayap i Sion, ibangun mong miuman ding pader ning Jerusalem. Kanita mika karampatan a ain a ikatula mu, ain a durulukan at mabilug a ain, at biserung toro a iain babo ning altar mu. Pakaluluan mu ku, O Dios. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, a king kapamilatan na paganaka mu ing ibat kami king alikabuk, at king alikabuk magbalik kami naman. Patawaran mu la ring kasalanan mi, at gawan mu kaming tapat king disiplina ning Kuaresma. Pablasang e mu la buring mabating ding makasalanan, nune mie la kambe ning sinubling mebie Kristo, a mabie ampon magari, manggaman king Ituloy tayu pu ing kekatamung misa. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, Pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding Crusaders of the Holy Face of Jesus, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Christine Aiko Shana Reyes. Safe travel, Francisco Kapati and family. Kapasalamatan na naman king anibersaryu ning keyang pang-ordain anting pari, Reverend Father Alchim Tuason. Special intention, Ditz Enita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor Erasalina Tolentino and family, Gemma Lumba, Ning Torres. Para king malalaguang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark Dick Liner Bayani, Elmi Ronquillo, Son Barrera, Natividad Perez, Espiridion Kayanan, Belia Trinidad, Iris Trinidad, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Sydney Obenario, Aida Ocampo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Bernardito, Angelita, Barbara Angel, George, Antonio, Flor Delisa, Charles Edward, Leandro, Paz, Ernesto, Ricardo, Alvin, Alexander, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding kalamay alang sukad mamagus la ibat king kayapan mu, ban iyatad da kekami ing kapayapan mu. Ing bie mi kalamay ibat keka, antabayan mu sana ing pamaglakbe mi keka ban ing bie, uling bukud mung king lugud mu, karin ing tagumpe. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Nuan ya ing taung manatiling tapat king oras ning kapagsubukan. Uling nung magtagumpe ya king kapagsubukan, kamtan na ing bie. Ing ablas a pengaku na ning Dios karing malugud keya. Nung ing ninuman matutuksu ya king anti kaniting kapagsubukan, kapilan man e na sasasabian, ing tuksung ini manibatan king Dios. Uling ing Dios e ya malyaring matuksu king marok, at ya naman e ne tuksuan ning ninu pa man. Dapot ing tau daralan yang tuksu neng payagyagya at payamuyut king sarili nang marok a kayungyungan. Kaybat ing marok nang kayungyungan manyuling kasalanan. Ing kasalanan pangaragul na mamungang kamatayan. Inya e ko paninlang, kaluguran kung kapatad, ing sablang mayap at ing sablang ganap a kalam daratang kekatamu manibat banua. Babaldug na kekatamu ning Ibpa a panibatan ning sablang sala. E ya biasang mamaliwa, ni anino naman ning pamanaliwa a layu keya. King sariling kaburian na, pepalyarian na katamung maging anak na, king kapamilatan ning amanu ning katutuan. Ban keta, itamu ring pekamumunang diling bunga ning sablang keyang lelangan. Ing amanu ning Ginu. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, O Ginu, ya ing keyang yayanad king kautusan mu. Keya ipagkalub mu ing kapaynawan king panaun ning kagutgutan, kabang kukulkulan de ing aun para karing darapat dewakan. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen, ni lakuan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran magbalik karing piukuman, at ding taung makatuliran karela lang igalang. Nung kakung sabian, mitatalusad ku. Ing lugud mung alang kupas, O Ginu, agad-agad na kung selu. Neng magugulu ya ing isip ku, tutula ku, uli ning saup a babie mu. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Marcos. King panaun a ita, akalingwan ding alagad ing magbakal tinape, metung ya mu ing daralan da king bangka. Mingat kayu, nganang Jesus karela, manginlag ko king lebadura ring Pariseo at king lebadura nang Herodes. At ngara king metung at metung, sabian na iti uling ala tang tinape. Balu nang Jesus ing karelang pisabian, inya kitnan na la, "Bakit pisabian yu ing ala kong tinape? E yu balu at e yu pa aintindian? Tutu la waring mayna ring kekong pamisip? Atin kong panimanman, e ko manakit. Atin kong balugbug, e ko makaramdam. E yu atatandanan itang mipalyari kanitang pemirasu ko ring limang tinape para karing 5,000 katau? Pilan lang kaing a mitmu ring atipun yu kareng mitagan?" 12, ngarang mekibat. Kitang na pang Jesus, kanitang pemirasu ku la ring pitung tinape para karing 4,000 katau, pilan lang kaing a mitmu ring tagan a tinipun yu? Pitu la, ngarang mekibat. Makanyan man, e yu pa aintindian? Nganang kinutang karela. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyo, it seems that disciples or ing apostoles, they are put in a bad light. Bakit? Uling lawan yu nganang sinabi ning Ginu tang Jesucristo karela, kayna yu naman pamisip, anggang ngeni e yu pa rin aintindian. Dupang ing datang Aliwa mu pala ring Pariseo ampo pang eskriba ring e makaintindi? Agyang palang pati ring apostol ampong disipulus ning Ginu tamung Jesucristo, mainala namang taduki. Pero balu yu pu, it may seems to be a bad light on their side, pero it is both a good news for them and for us. Agyang matsura man itang mismung makayalto a karakter da ring kekatamung apostol king kekatang ebanghelyu, metung ya pa mu ring mayap a balita ita para karela ampong para kekatamu. Bakit? Ing masanting, apin ing at least there is still a room for improvement. Atin pa mu ring lugar para karela, bang kanita mabiasa la, atin pa mu ring lugar karela, bang kanita mas makaintindi la, atin pa mu ring lugar para karela, bang kanita akaul de't atanggap da nung nanu ya ing kaburian na ning Dios. Kaya pin ining mayap a balita. At ating mayap a balita karin, apin ing sabian na ning kekatang dalit a pakibat. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, o Ginu. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, o Ginu, at aliwa mu itang taung tuturuanan, nune mapalad ya itang tau a biasa yang magpaturu king Apung Ginu. Balu yu pu, minsan ining problema kekatamung tau, isip tamu, balu ta na ngan ing egana-gana. At e mu itang balu ta na ngan ing egana-gana, isip tamu mu naman, uling sisimba ta aldo-aldo, uling mangadi ta aldo-aldo, uling malapit ta king Apung Ginu, uling susuyu ta king Apung Ginu, ing isip tamu mu naman, balu ta na ngan ing egana-gana. Kaya pin ing datang, balamu ala neng puang kekatamu ing Dios king pamibie-bie tamu. Ala nang puang para kekatamu, ban saupan na kata pa ning Dios kareng miyayaliwang bage-bage. Kaya pin ing panagkat na kekatamu ngeni ning Ginu tamung Jesucristo. Sana mabiasa tamung pasaup king Apung Ginu. At mabiasa tamu ring tanggapan a nung nukarin e egana-gana agyu tamu ngan, e egana-gana balu tamu ngan, bang kanita ketang makantang paralan, ing Dios atin yang dalan, ban mikapuang ya kareng kekatamung pusu at mikapuang ya naman king kekatang pamibie-bie. Inya pin pu, e ko tatakut. E ko tatakut nung atin ko pang e aintindian. E ko tatakut nung e ko pa kumpletu. E ko tatakut nung e ko pa banal. Because we're still in process. Atyu ta pa pu king prosesu na ning pamagpakabanal, atyu ta pa king prosesu ning pamagiging kumpletu, at ing makapagpakumpletu mu kekatamu kaniting prosesu, iti alang aliwa nung ali ing Apung Ginu. Ngeni, ing kutang mu keti, makayadya ko kayang turuanan na ning Apung Ginu? Makayadya ko kayang turuanan na ning Apung Ginu? Uling nung e ka makayadya, I think you're in a wrong place. Uling e me kailangan ning Dios nung e ka makayadyang magpaturu king Apung Ginu. Uling mangailangan mu king Apung Ginu, ya itang tau a nung nukarin biasa yang ibusni ne ing kayang sarili, balu neng ibusni mu rin ing kayang mismung kaisipan, bang kanita turuanan ne ning Dios king sablang kabiasnan, king sablang kabanalan, at king sablang kayapan. Kaya pin, chill ko mu. Don't make it too hard for yourself. Ing Apung Ginu atyu ya, bang kanita saupan na katamu, ban maging buu at ban maging mayap. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, e mu ke paimburisan king aus mi. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para king banal nang balayan ning Dios, bang antabayanan ne at lingapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing tau king metung yatu, bang papanatilian ning Dios ing karelang pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para karing sablang tau a ating problemang pupusanan king bie, bang pangasngawan no ning Dios king karelang kaligaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Para kekatang ngan makatipun keti at karing kekatang sarili, ban tanggapan ne ning Dios ing kekatang ain at keya yang ikatula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu ke paimburisan king aus mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, daraun mi keka, aliwa mu ring kekaming kayaduanan. Daraun mi la naman keka ring kekaming kasalanan, ring kekaming kapalpakan king bie, at ring kekaming miyayaliwang pamangailangan. Ipanigapu mi keka, turuanan mu kami king kekang banal a kasaupan, bang kanita king kekang kabiasnan, maging ganap kami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mi, king kapurian at king lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu sa reting kekeng ain, at ding espiritual ming sakrifisyu, gawan da ke sanang alang anggang ain keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan nang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu king sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. Keka antimurin. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikit me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu kekami ing sikanan ning bayung bie, kapamilatan ning kalam ning Eukaristia. Ipamingwa mu na ke man sana king lugud mu, at sadya mu kami para king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tam king lugud nang Kristo.